Hera na hurang. Tuh, on dua. Ai nangkin, ai sahat tong do. Iboto nangkin. Iboto. Oke, nangkin, iboto nangkin. Abe, au be terus rata te. Nunga lengkap. Terus rata, bagi no. Jadi, mauliate ma. Jadi, songon i ma di hamuna di hahadoli nami, Raja Daud, Raja Sitopu. Jadi, masalah pengalaman di suku di nami di hamuna, bau kita na marria raja. Jadi, songon sian hami nian, asa ada dari hamuna, dari hami. Songon i ma nian sian hami, anggi dulu mesti Raja Hutauruk. Oh, lo, tenang ma. Lo sorot kan. Manjalo polo pinat sorot. Jadi, boha di hita? Sorot kan, langsung ma. Langsung ma, asal dulu. Jadi, mauliate ma, ala langsung ma barita kurang sisesian. Jadi, bona i ma songon hahadoli nami, Raja Daud, Raja Sitopu. Aha ma na naeng sidohononta annon tanggal 12 Juli. Ia ulaonta, ia ngolunta nunga tarpasu-pasu di tingki na salpu i. Alani situasi Covid, jadi anggo di jabu ni paranak pe, jabu ni paranak. Jadi ulaonta ulaon adat ma di tanggal 2 Juli tahun 2022, songon ma di ari Sabtu, bulan na ro, ulang tahun di bagas raya kalender. Ia sinamot naeng sipasahaton di Raja Siringo-ringo, ulaon di tanggal 2. Terus, naeng sipasahatonta 17 bulung. Jadi, nunga dos roha dison, di ulos on, annon, ala. Ndang apala aha be nunga ingkon on, herbang ma on. Alai, habis ma annon siap pamonopat di lima on, siap ma annon dua hari, dua hari majum, i ma annon hira sibaenon. Laos songon i ma annon di ulaon aha, ai ndang adong be ulaon sadari. Mulana annon antong ba, molo baenonta ma annon. Jadi, na biasa i nama, kada marlapin. Jadi, nasida ma annon, amplopna ma baenonta. Molo nasida annon amplop sian an sarahi ganti ni angka na marmiak, baenonta ma sian hita. Hira i ma annon di ulaon aha i, sampe aha i, dos ni roha, jadi ndang adong be anggo sadari. Ai lalu baenonta do ninna. I ma annon hira-hira siulaonta. Songon i ma pangidoan nami, satiroi hamu hami, dapot hami bekerja. Mauliate ma raja ni anggi doli di damang Daud muli sona te nang di bapa do, bapa muli do te sona ta. Rap ma ro hita ma di bapa. Itu gua berpikir lagi. Iya. Kalau naeng mula. Tong naeng mula, tong lagi masuk nang. Gua singkat. Masuk apa kata itu? Dua, dua itu nih, dua sana. Ala hita na ai molo pake na partingkian on sajom, leleng ma hita na marpukul aja so kuminau. Paling do sajom i mo. Ala terbiasa di hita sebagai kuliah kelas saja ngapai. Udah. Pulo sisa i. Tak semuanya awak. Tak semuanya awak itu pengusaha. Ise na meniup piring di sana ko. Kubo. Nang asal nang gini suka tahu. Nak kalah kau mangkatai. Di ulaonta. Jadi mauliate ma ompung raja ni anggi doli, molo parjolo nangkin tu raja hamu dison angka goar hulahula, mauliate ma ale molo boi pabalga jukukmu. Ate ompung ate. Ane, pabalga. Oh. Ya, udah sama jaha. Boi, boi, boi. Sama tak, boi. Hanya sama jaha. Itu tuh. Maju parjolo nangkin dua. Na paduahon di torus hamu dison hata panandaion, sijalo panandaion, pos roha. Ai susu komunikan. Harus ni tahimuna. Alai sungkun-sungkun na sanaon. Jala songon i do sungkun-sungkunta molo parboru hita. Sude pangundang na adong di undangan i. Tarlumobi na tinggal di Jabodetabek. Na sude masuk songon acara panitia i. Na taundang i ma sesuai ma jumlahna. Oke. Na maksud songon on do. Ala ndang hubereng di undangan, contohna molo bereng ho do aku disi pangundang. Ndang dapot apa na dia. Boasa i do. Sai sering huida apalagi do huat Simanjuntak di Depok on, ingkon manjua tidak sehat aku Jakarta. Dibaen goarhu disi. Ala ndang hujalo na dia. Jero ma paranak. Setiap itu anak istri na kini tulang-tulang paranak pun dada. Ero baru si pangundang ada ngarap pun ngarap baru pada dia ini na. Sendiri masuk di sini. Oke. Itu rokok. Balik ini tulang ala terkenal mah pokoknya ini rokok. Sedih bila sedih. Langsung dia mulai ada. Masuk di panggung pun nggak tinggal. Aku aja gimana tuh? Kalau gua tuh, gua nggak ada. Ayo, gua tuh suruh kita ini pun. Kita. Kamu di rumah dongan, kamu di anak dongan, sangkong di gaul. Kalau gua di sisa panggung pun. Tapi molo na biasa tong ba, so, boi ma ate. Ada tu biasa, kalau dulu ni bapak perang nekat ya di Depok. Saya dulu kita pengasuh, contohna. Wakil ni Mardaus sada, wakil ni Hutapulu sada, wakil ni Bayak tong pas mau Hutapulu sada, di mana nang diundangan ni. Nah, maksud, memang molo adong bo goar di undangan ni, di undangan ni. Maksudnya lo nanti masalah pada dia. Ya, masa tu dia masuk pada pangundang dah, kalau pangundang dia, dia nasional pangundang masuk pada dia, mana dia terjun. Mulai ya. Masukan ma i. Kosong roha. Molo tadi waktu pada dia, malah sila-sila, nah, aduh, kita pasahaton dulu, berarti sila-sila mau pasahaton lagi. Pasahaton lagi, sila-sila mau ngajar lagi, contohna, nomor 14, itu bapak tua, bapak tua, bapak uda. Saya mangaliat nama bapak tua yang tadi. Tadi aku tadi. Oke. Mulai, oke. Nomor 17. Oke, surat juga itu surat video sih. Nomor 17. Surat video ini anu. Molo dibaen dison nomor 17, ini mulai di Depok. Pegang barang. Tambah yang kedua. Bapak nih. Tambah yang kedua. Mulai dari sini mana? Mulai mana? Mulai dari sini mana coba? Nomor 17, na manjalo panandaion na tolu an sian punguanta sian Simanjuntak. Tolu sada i na Kota Depok na uli i, dia Simanjuntak uli i, toho di mana ketua wilayah, na masa i. Toho dope mana na ketua demisioner, oke, kan. Di molo so isi ma. Eka serong halaman. Karena mandok halaman dulu ma. Lagi si mana ada bayi si manjalo. Kami sama yang dua. Datang itu maksud. Siap, siap. Jadi, songon i ma i. Buat kesusahan karena kurang gue bisa pakai. Molo kata masuk kan, dua tiga kira masuk, dua. Molo undang aja sih. Kata, oke. Jadi, jolma ma hita jam 11. Jadi, molo boi nian, minimal hita angka hulahula, maksudna angka tong, jam 11, sebelum jam 11, na sahat disi. Angka na terlambat, coba bae dong. Ia angka na mambuat jual lah, molo boi dong terlambat nian. Alana nga isarna tong anggo, ndang adong be. Holan i adong rambut ketrik na nong, masuk hita sude asa tarida. Alani ni nasida. Mamereng protokol nasida ma. Roma nang sia sida. Anggo i dong pejalon ari itu. Nah, maju. Molo Pak Humas na, Pak Humas na. Songon on. Molo di LSM mana keputusan na sada molo di bulan-bulan kerja buka ke. Jelas do ise sitiop godok, ise sitiop piring. Minimal tanggung jawabna. Tanggung jawab. Ai molo godok pe na molo hupatonang, nangkin molo songon na manggoru Sibungbung nga beres, bena kan beres. Kan mungkin holan sahat na manggoru komandanna. Aha na mangaturhon. Kadang mungkin na manggoru na di pintu mamereng hulahulanta, ise si komandan sijalo tandok. Adong kan? Boru parlopes na i, terkadang sian surat pokok bara isi. Ma, oh, iyo. Iya, tuh. Na so adong pe surat, surat tolu puluh enam. Ise ma sipersiaphon angka sipersiaphon on tu. Na parang tu nangkin sasintongna nga adong ke sian angka pe kosong pe bara. Sude ma angka penanggung jawab sini, penanggung jawab ai baru, baru kan ya, tanah masa itu, ada mati 7 bulan, ada lupa dah, wayang belum dua. Ni jalo no ni ngoting-ngoting mo. Sini kan tong ala ula di ula tau jual, ula mo, baru kata sini kon main, sakali itu sude. Sebagai dua langsung. Sebagai dua langsung, bu, di gedung. Itu tuh penanggung jawab ma da ba. Boru koordinator. Kami koordinator, nah, memang tercatat. Oke. Pos ma, unang gabe haru, unang gabe marsogot dang di tiro bapak di Sipitri, harus itu minopung. Di au ma ida, au ma ida. Au ida da ba ma perlu ke, ma menang kapang bukan nom. Dari sini ringu sih, anu, sini bapak Sipitri, nom, sini anu, saya pulang, saya ikut sini. Lagi nunggu di mana? Ya, sebetulnya aku na hula-hula da ba. Hula tu buruk tu saya sama pulau tangan pulau. Kemudian aku pulang di. Kosong aja di pulau pamereng kebun kamu nama tong sanggup saya sona itu tugas tong sanggup dalam nama dulu mau. Jadi orang aku menunggu kasih hubungan nanti. Tapi tak tahu konflik, karena jelas merasa perlu dulu ya. Sangat perlu memang musuh. Nah, jadi memang apalagi itu nami musuh. Jago muda loh, jago muda nama nama sama teh ison. Isi tayang nyolio. Dia masuk penghukum. Tanggung jawab, tanggung jawab. Molo ka na mangihut, ka na mangihut na i langsung tona ba. Terus orang itu yang waktu itu markebaya, mana sudah kena pasahat tu, kena manjalo ulos ate. Kena pasahat tu ulos, kena manjalo mana dayo. Dalam kosong sudah ma berjas. Sudah ma markebaya, nak pula marsalo na te, boto, pas pula marsalo, na markebaya. Mana itu nih? Kayak tak terus nih orang salon, markebaya. Tak lakon salon. Alai molo na pasahathon, na pasahathon, na pasahathon na ba, sangat rapi. Alai dijuru na pasahathon, pasahathon molo sita kan contoh na masa hita marbaju. Jadi, ka dokun na mangati, na pasahathon, na pasahathon molo sita, jas betul. Selamat siang semuanya, teman-teman, saudara-saudara sekalian. Saat ini kita sedang berada di Citayam, Citayam dekat Bogor. Acara Maria Raja keluarga Simanjuntak yang akan mengadakan pesta pernikahan adat Batak tanggal 2 Juli 2023 di Bagas Raya Cibubur. Acara Ria Raja adalah acara dari pihak perempuan, pengantin wanita, untuk membicarakan acara pernikahan di tanggal 2 Juli. Demikian kami sampaikan. Ini adalah dari pengurus Parsautaon Dos ni Roha Citayam dan sekitarnya. Pengurus pusat Dos ni Roha yang diketuai oleh Amang Simanjuntak. Terima kasih, selamat siang.